Our yes, say real life video. Ya confess, pa. Ya confess. Ya confess ni jemewu. Ebi ya loga do we wa sota ya confess. Okay. Ebi ya loga uda wa wa tiera me ke ya na ma ku na ko so. Ebi ya ya tale ya la dia. Bela ya ye ne bela wi da ye do e bo e. We na ya ku e yo wa no re wa sota re e. Era wi lo we. Okay. E ya wi je mo we. E yes, yes, e yes, e yo gogo. Atu bege. Uduni ahunwa. Eke na wa so we ni je ni. Eke na wa so wa je ba hunwa ni. Alukpo ni. Nwe we u, na so so bush. Na e for other place. Yes. We go dey pass am dey go, dey pass am dey go, dey pass am dey go. You know where my mama carry me go? Native doctor house. Ono ye ye pen era willow. Oh, when he agbe. Oh, when he agbe we, sisi oju we ni rie. Iya na ba ni, ni ga ta ma we, iya na ba na ogu mo dueri. Ono ye pe picture era willow. Oyi pe picture era willow. Ono ri a ri do ebo. Ilele ahia. Iya na ya no si ya ku ome. Eko ege no la ya me gbere. Iya na ya ku ome. Iya na ri picture era willow. Ono ri a ri do ebo. Oni na be ya gbera. Ya we to be no we su ni we kiwa. Adeta. Ijeme. Ogara kiwa. My wazo bone weki. Ide. Ide ba. Who dey shout that side there? No. Oyibo. Na dey dey press everybody there. Na him press there. A picture. Okay. Maga re kiwa mazobo re kiwa. Ome company je mere mi arie. Ona de na arie wa. Yo no ya kulu wa ya ye. Yo wa no ro wa so tai re. Iye pa ro na ka gbe. Ije mo kulu wa ya. Ne je era wulo ya pari e. Ona pa ne ya na we mu we ne mami na we marriage. No ma ni de gbe gidi e do. Ije won we na ide gbe la wa ni. Oye bo ya kulu wa. Ni wa ro pa ila wa ni. Ije me leru wa. E no. Oh, ne, when oye we fo ne. Omo no we bi ode ma. No ohia, o ijore ne, o do ta money. Okay. Eh, oni, be, omo pa ni lele ari o. No, no wa gi o de na. No wa gi o de na, o ire. O do pa. O do ta me, iba ni me na emi ya. Eleru wa na. Eh, no. Eleru wa na, o si e. Ubege na wa wera ne, wa ku. Abi e mami ero pa tiera ne. Ije me, o si e. Nyo ye bo ya mu yera me, era me na ye zuo zuo. Era me ma ye mi no giu. E no su ne pa, we are je Nigeria. Mi ari gore na ya si, ni ya ti ari e do e wa ti won ka. O ka wa ti e ya. Amoka, amoka. Omoka. Mo wa to go mere mo ma si ahia. O ma to oge, o ve ime na ba e, ive. Okay. Eri oni ya gere. Ao, ero. E ye me beta se bere owi me ma ri go ropa ropa gie. Owi ma ri go gie. Me kolo mo no gume wi go. Onu go go ogbe. Okay. Ate live video where you know. It's not where you know where. Live video wa je na pa. Live. Okay, okay. E live video wa je no se na kama wewe. E wa pa mi aka ma. Ye aka ma gbo ni je me bera me ewu. Wa we iju eni. Oka wa webo, oka wa webo dan. We ya fe, I mean, no ma, yeah. The, when iju ya ye la wa ye ne, turn no do. That's it. Wa ejesi, oya zare, wa. Apia, when wa si koko nia. Iju ma yi when wa si koko. O yi mu eri ayi, mu eri ayi. Ni hia. Ora sani na, o ma, afi ma ero, but no soon is that well. Aga isuwa, amoya aga ria wosuba. Exactly. Awosuba. agbọn ya ya ye me. And I will personally guide you. Ya ri jira me. Ima bi eye ima mi wonu ye do pa ima na ka wi ju e. Ẹ jẹ́ mẹ́ o. Era me we ile ruwa e. Era me no re mi o ti ma mu but mo ma ka we o bona te ibe na mu ko o ti wa no jin. Ma ye pa ye ku ma ya yo wa ni wa na mu ye ni ye me bo ni ra me bo. Ka we ya fe o ku ma ya yo but mama yi ku pa ye si ani. E do wa yo we ni. O yi so ma ugu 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 egbe. O yi su ma yi fia. O yi ku ma fia. No lie we bo lie we bo. No lie different place we lie different place ba me. Iju but iju ma easy ma bo. Ẹkun ya so wa ya ya ta me okagbe owira me owi na ti ma na ti ju e. Then ni ma no ne ni ma na we ni ma we ni ma yin me. But ni ma na we mi opa ma ti ji ma ti ji ra me yo. You understand? So I ye. Ebi bun obun obun owa buba. Okay. Okay, move here ya ilaja so that na eyin wa nege mu because eyin wa o gbin na. Nu he kenu ma he eyin wa se ti loro egbo egbo omo. Ise. Egbo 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 omo. Ise. But no ya o ta. Iju e we o bi ni ma ya ku ma ya ki agbo e la we bu no ri na jo na ru ya fe o yi ku pa mo ya. E na mi no re eyin wa no ru wa ni ne. O ti ju e mo. Ise. Me a listen, me a listen all time. Ise. Me a listen. Iwe message jera ne ba ira reply ne. Ime bo ya la ni ari wa next week ni tira direct. Iye no tama. No tama ne. O ya fe. But ke gwa le peace we matter na. Na bo ya ko na bo ya ye iye we ye ku we. Okay, o wa we ra. Ama ye re ga wa but ma ye gwe si ye ru da we yo ja Yesu wa ene. Ama gwe si ye da lo ni ma ye mo ya fe ke me ya ni bolo wa bo ya bolo wa. O ye ji ma ma he ya si ya. O ye ma ma he ya si. Ma lo ke ma lo ma lo ye ru ma o to. We ju a ku ma he ba wo wa lo wo is na okay na o ri ya su e gbe lo lo ri. Iri ya no ga ru ya fe o ma Yesu ma ya pa ri ko lo ye ko. Ji ko no je ri na o na igbe da iye. O lo lu we kun ya. O lo lo sa e kun. O sa e gbo. Vero vero ya ni igbe gbo ni ama he. Iju e na o ru tuto yi. We re ko we je ni a. Ama mi no su iju e na o ru tuto yi. Lo gbu a lo. What she looking for? Amen. Ọmọ sẹ no we we no word no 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 word of so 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 make you dey okay in your husband's house. Okay. So far you dey okay with word that for him. Nye ma sẹ no we. Where is she mother? Okay, yeah, but oga mugbe mugbe ma. No, omunuju uhe we ya bie. Be voice message ni be ya tie bo no be mba agbon. Ni ya de ni se no omo no ni he ye. E bo no ga ti u we mi ma we mi. Be ma agbon ni ya ta mi he ni ju ki ni ju e. Me be ni ya me wa be ni ya. Ya wa da mi o. E na mo ni ka tie we ne ni ka ta ma we ne. Yeah, problem you know, no time. What's it? What's it? What's it? No problem. Okay. This one na my uncle. Na this one my papa senior. Four times, I be five times. The same papa, the same mama. My mama, he turn my papa against them. My mama no dey talk to my junior. My papa no dey talk to his uncle. My papa no dey talk to his uncle. He no dey talk to his brothers. He no dey talk to his sister. More na here. Na my uncle na do this one go give my papa. More na hear am. More na wait. Comes and I must do it. More na. Let me pardon. Here you done. Dom. Epa, okay, tame. O webo kan we nya egui. So iwe ati ebo ne. Epa bi we je na we aga de. O we na do ewe ati ebo ni ju ebe. Wa de o do wa ati ebo ni ju e. We afi e o agbi we afi e. O be we je na na. O wa ya ati ebo ni je ijo wo kan. We ya fe don wo kan age we. My auntie call. Hello. Good evening, auntie. I dey fine o. Okay, na talk, I dey hear. Eh? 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 I dey hear you, my sister. I dey hear you. If I tell you say I no understand you, I'm lying to myself. You no fit understand. No worry, auntie. I go call you privately. This one no be live video. I will call you, make I explain this for you. Because if I say make I dey explain, I dey live video. Na live video, but I want just contribute. Okay, I contribute. If they say make person scratch body, body person scratch person, blood will come out. Yeah. Among everybody wey dey this abroad, we all get our own for body, woto woto. You understand me? I feel your pain. I can sense through your voice the anger. I know you are angry. I know you. I know maybe they have hurt you. You understand me based on what you are saying. But my sister, at the end of the day, let's keep anything wey your mama do you. But make we reason the 9 months wey e take carry you for belle, you na woman, na you get children. Make we reason that one first. I no fit reason now. I no get feelings. I no get feeling mother. See, I think my, okay, auntie, I'll call you back. Make I play wetin my mama play for you. Now my uncle na call me so, the one wey my papa senior. Dem know wetin this woman. I hear wetin your uncle talk. Okay. You understand me? Now wetin we dey battle for inside body be this one. My sister, I understand. I understand. I beg you. This one na still family matter. This one na wetin you go try settle. I beg you. Auntie, we no fit settle am. This matter, mama, eh? The level that is, I see this small pikin wey this matter still dey come. This matter don for don settle am. My mama no gree. When my papa, my grandpapa, your take die, my mama come dey do chest. Her husband mama no dey, husband papa no dey. He wan do the everything. If I tell you now, my papa wife, my papa, he and his wife people, that's my mama family. They no dey talk. My mama, my papa family with my mama, they no dey talk. Since when they take do marriage, no of them dey talk. When me wan do introduction, my mama side no your come. They no even see when I do introduction. Single, my mama side, they no enter that introduction. Na only my papa side. You know the one thing wey people no understand also. I wan tell you say make you no voice out your anger. It is good to voice it out instead of keeping it. Na the problem wey we get for Africa be that one. Okay. Make person no talk, make person no talk. You understand me? We get that problem for Africa. You be pikin, your parents is always right. We get that problem. But the aspect of it is this. We also dey reason the 9 months wey dem take carry us. You understand me? And na person, na him God dey send come. If one person talk say he dey Auntie, abeg, I dey call, I will call you back. I wan show the video. I wan show the video. Sorry, I'll call you back. Na me go call you. I wan show the video. I wan show una video. Make una see house wey my papa and my mama dey live for many years. I show una. See house. This house wey dem dey do so, na my husband bring money make dem take dey repair this house. For my papa house o, when my papa give me condition say if I never rebuild the house again, see am, na the house dem dey rebuild again. When my mama say I no send her money o, make una see house, una see house, una see, make una see zinc, make una see up. Ekwe emu mege e, make una see up. Dem go video am again, make una see. Wait, make una see house o. Na when my husband and my comot this one, make I show una before. Make I show una before, make I show una before. Before o, My husband dey repair house. Now my junior sister go do introduction. Dem no give her condition. When dem give me condition, say before me go come do common introduction, I go do house. Make una see. Na house wey me do be this one o. Na the house be this one o. See am. Na where dem see am. Una see, una see up. Make una see, make una see kitchen. Wait, make I show una well. Una see house. See house o. Before, na before be this one o. Hey. Una see, oh, why this thing no dey show na? I come post am for social media. I come post am. The house wey my papa, una see kitchen. Wa beg wa. Una see ground. See how the back don fall o. That back, the back don fall. Ogwani dey na, una see house wey my papa dey live. Now, una see when my papa give me, my mama say I never send that money. Na make her say amen for the curse wey e curse. I say amen. I dey come, I come play record o. See where my husband take send money go, make dem begin dey repair the house. Hey. See am, ubeg wa, na see as, na see up say zinc, na every day wa there. My mama say I no send her money. Eh? This life no balance o. Okay, what of the burial wey una do? Arigore. Yeah. See wetin mama dey tell me o. He say I no send am 1 naira. House wey my husband dey repair, Sophia come go do introduction. Apai. If dem no destroy that house, if dem no destroy that house, if dem no destroy that house, my money dey that house. My money dey that house. Wa go wa, na my husband dey build am. He say, my mama say I no send her money. Say na so the house be o. Dem no plaster am, dem no do anything. Even ground dem no say. I tell una say I be poverty. Ovie gwe ni seleke ihi. Ima fe wo wa. Eri se. When I come abroad, see. But my sister wan go do introduction. My sister wan go do introduction. Dem no tell am make buy bag of cement come o. Una see wetin person dey do? That kind person na my papa. He say, I no, man, I play my mama record. Oh, wait, I suppose to don play my mama record finish before I go suppose to dey show una evidence. No, my mama say I no send her money. Una no see the curse wey dey curse? There, there, oh. Abeg, below that music. He say I no send her money. That curse na go kill am. Na me be working machine. Dem use me talk the banking machine. My sister, dem know say my sister no get money o. That one come do introduction now. He no do, he no even carry my junior brother come. No be this idiot supposed to dey this abroad. This girl. Na my junior, the one wey he senior. Na he supposed to dey abroad. Mama, this useless woman come say, my brother too small. Na girl na dey make her for abroad. This one come come abroad now. He come dey twe twe for Germany. As Ewi dey twe twe for Germany, he come go dey twe twe for Germany. He get do. Ata afa le kola dia. Make I play my mama record. Make I play. He get do. Ije me, dem use me. My sister, dem no use my sister o. Dem no say make my sister carry person come o. Dem no say make my sister build house for dem o. Dem no say make my sister plaster am, make even best mate. Dem just let her come do introduction just like that. Free of charge. Ah, dem come dey use me because dem dey see drug money. My husband dey sell drug. He dey sell. Wà gbẹ o. You wan chop drug money? Ọmọ nọ gbọ kame nọ ya e ọba, ogi ọba nọ o, ogi eni ka o, ogi ọba, ogi eni ka o. Ewe ga ka wo ga gi lele be no e o. Ọmọ nọ gbọ kame nọ ya e ọba, ogi ọba nọ o, ogi eni ka o. You know wetin dey sing for me so? Sorrow, song of death. Umakoko me, umakoko me, awa, umakoko me. Na death, e dey wish me death. Make una take know say no be this woman born me. Una say e dey sing sorrow of death. Sorrow, e say na death, na die, na kpai me wan kpai so. Yeah. No. Make I play the record wey take insult me. I need to play am na. If I no play, wetin I gain? Umalata ma. Ma wa ve o. Hey. Ẹbọ nu riri tie, ogi sọ mẹ gbe. Benu bele ya tie ẹbọ mẹ na, ogi sọ mẹ gbe. Uma ri igho mẹ, una tie ẹbọ mẹ. Awo ta gbanu, awo gbe gbanu. Who send money come here take this one? Ise o. O pe ha gbo eje se to ko ha gbo. Okun ero kan ya kun. Iba bi ba bo kan lawe gbe. Iba. Eleruwa, you dey curse me. Iro wodo. Me and my husband don build house. Wero wozuo, umebo wopa. Na inheritance, the inheritance now wey be uncompleted building wey rain don fall. Rain dey beat una for the house. Na him my husband still send money come o. So my husband never send you money. Eh? See, oh, my mama, you dey, I say my mama, God forbid you, poor, poor, poor you spit. Okay. I never send you money. Eh? You never eat belle full. Now we wan build house for una. Now we dey repair una house. We beg una boy ya gbua. Egbo ha gbua na. Mo na si egbo ha gbua. Eh, oh. Egbo ha gbua. Egbo ha gbua. Egbo ha gbua. E no feed me o. E no feed me. E no dey fear. Mo na wait. Agbana ifi awani na na iga dere jira wa wa mana kata we wa u wa je we bo wa u wa u egbu wa be ni e no. Ugwe me bia no de va la gbu we no we no bia no da pa. Oda for me ti defend we. O sa de gbo sa. Wa gbe o ve ga mi ya gu mi gu a. Wa zu a. O wa gbo gi ma we. Agbo ma we we je na agbo ma we. Agbo wa ma we we ni we wa je na. Leruwa. Go me agba ma me na wi ata wa gbo. U me ni wa u me e. Aze ni ya ri pa ya nya. E ni. Hello. No, no be him born me o. No, no be him born me. Hello, I dey hear you. No be him born me o. Eh, no be him born me. Na make I dey pull amen. Because he cause no get wetin he go do me. Na make I dey pull amen. Eh, bota, bota. I dey live video. Eh. Okay. Ọna eje me na, ọna eje me. Ah, una no dey, no, forget, let's forget about saga. Let's talk the reality now. And matter the reality. Where, fine, na him take care of me, but no be him born me. Eh, your biome. Okay. Okay. Eh, mi meta ma we. Ide meta mo we. Ise, ona se na gbise yo, ona se me na gbise ye bore. Oh, these people, iya na u me gbe. Iya u me gbe. Asi me gi ye kegbe. He say I never send am money. See am. I no send am money. Awa, ani je, he prefer say, I prefer what money me. That ona de mi ada gbodo suse. Ila de do your problem. In your style. Awa, ani me ti IG me, ije dano, ije da na hina, eleruwa. Egwi ye, me na ya bana, me na egwi. Egwi ye. Awa, ije da na hina, ije da. Ije da no, udu we kwe mi je no koku we a, omu we pepe pepe, omu ije kwe ko we, ona omu ije da na hi. Aza na hi, ije da no si omo tigie. Mudia, ya ga wa gbo ya na ro, agbo mama we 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 bo. Agbo mama we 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 bo wa. Agbo mama we. Mudia na we ko ni me. Agbo mama we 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 bo a. Oh, wa mo se ma ta bi nya. Ije da na, ije na si omo digi e na hina. Ine de, ubere no ku, ije e ba ye we ke sun wa gbon. Ubere o no ku me ga ta. U e ba ye sun e, e ba, e be ne na ye ro to. Egbe, awe egbe we family ye ne na ne. Egbe ye ne na ne. Ije da no, we no kiere wo, we no fi weri e. Wa ta me no kiere wo. Omo ajo de bo gbe ma. Ede de gbe me aya mo gbegbe. Ogwe ni me ma wa gbo ye ma. Nye ga gbe ye na, gbe ye mama. Agbe ye mama, agbe ye ma. Me ni nye de wo no ma se. Ovi ye fe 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 no bi ele fe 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 mo fe se. Ije da na hi, ije no se mo, ije no kro no ji la wa na hi na. Ije da na la hi, ije da wa na hi. Agwa, ima wa, ima we ra pa ha. Ima wa, but ije da na hi na. Okay, then me be record re. Awi me ma go gie o. Ayi go na ya do lo gwa ni ye mudia yi na. O gwa no mudia yi na ni na snap e photo. O wo zo wi e ga aje o. O wo zo na ga aje na no. O bia me ti mu go yo hu. Ma wo no mu go yi je mo hu. E yi sister ni te wo ni ze obo. Ma wa no wa mu go yi je o na hu. Era me ti stand as a man. Na ya mu go yo na hu. Ma wo no mu go yo hu. Ma mu go yi je mo hu. No na gwa gba gba, e gwa do. O gwa do nu we je na, o gwa nu we je na. E computer bidi no. E ta mero, o ta mero gbugwa be ba ni. E ta mero gbugwa be ba ni e o. We me ita mi se fe no ri go na ya da lo, na ya ru fo wa. E ta mero gbugwa e mi te me na hu we gba ma me ma. O wo do ni me je. Wa go wa no da fo me bo. E na ba to wo do ni wo do. Wa go wa ni, a wa me bo. E ri tan so. Ma e ri ti. I ma yo wi, e a wa me yu, o yo, o na yo bo ge ya bo wa. O da fo we wo. O e ri ti hia, o wa gi gbe re ba ni. O gwo li go da fo, wo se we na so. E ju we so we. I ma ri e pisha awa me re. I ma ri e, enye okum, enye awa me re. E gbe na ka yi na. U de we yo na, we yo na ya zuo na be social na gi zuo. U ye bo ya mo na ri a na na gi zuo. Akere ye me ye bo ya mu we. U we gi zuo we we bo. We zuo gbe we kon. Akere o ma mu we. As when my husband dey use money, dey build, you come comot go do introduction without you no baba. Akere, you no even dey shame. Akere, go see us when I for do introduction, uncompleted building. Hell, iwu. Akere, you no even be, ije me. Oh, one year we me adodo le yi. Ije, before my husband mama go come there, I go repair am. Shame no let my husband people come that house. Shame. Akere, you go go do introduction there. You no see say that house na uncompleted building. Hey, wey! Agere, uwe wa zua. See house wey for go. Abi, Sophia no show you the house. Na who even make am fine like this o? Agere, you go do introduction for uncompleted building. Oh, Wanagi, you no see up. When una dey do the introduction, rain no dey fall meet una. Rain no dey fall meet una. He na your go that one. He forget. My husband dey even see that he, if na that one, eh? You forget say I dey insult my husband. May I tell you now, they see they finish. Why I tell say my husband see they finish? Na my husband count money, make they go put money for my mama head. When my mama no go see, you see this one. Na that one you dey talk small. I say, man, no let me open mouth o. Man, I know my husband. Na him sef, I no wan go there before. My husband don already see the finish. My husband wey fit send money give my papa, make take go put money for my mama head. Now you dey talk, now you dey suffer, dey talk small, small. My papa want shit. He go call me, my papa go call my husband. If my mama want do anything, they go call my husband. So then my papa go dey say, "Jeremiah, you are my son. I love you pass my," I'm gonna ask my papa. He say he love my husband pass me. Why? Ego. But my mama say, "I no send money." Where I for hear say, he go run away beer, yeah. That be money wey my husband dey send give am. If my papa want do burial, na my papa, my husband he go call. If him man too ask of in-law money finish, see finish go come. Na make I dey talk say, dem no fit use their hand work. Oh, bogbiyan. Before I dey use that word, it is I be mumu. If dem wan do anything, dem go call my husband. If dem wan do anything, dem go call my husband. Na us wey we dey be, na be that one o. My husband don already see the finish. My husband mama wey get money give the pikin make take come abroad. If my husband mama never tell am say make come roof him house. Person wey, my mama wey fit tell me say make I bring my husband name and his son name. And that phone dey loudspeaker. My husband dey there dey hear. That one no be see finish. No be say na me tell my mama o. Ah, na me tell my husband o. He just call me. Na normal as usual. Na say I just take put am for loudspeaker. Wetin dem dey call your husband name? Wetin now, wawe? Wetin dem dey call your husband name? I don't know. Well, wetin you wan use am do? He say, malaria time, oh, yeah, away me. Hey, mother. When me know how you take dey for Nigeria, maybe carry my husband name and his son name give you. Udiji. Udiji. Because they don't talk this one to us. Me. You never see anything. Who go do boy? Where? As you curse myself, I curse you. Wa gbe o. Kozuo, no me enegbe. They say they beg, say make I forgive you. Ona ladia. He say I never send you money. All the curse wey you curse, I say amen o. I say he say, but if I don't send you money, all the curse, you go enter, you don't even dey carry curse. You know, see all the native doctor wey you don go, all the native doctor. You see, I say native doctor go give you one, you go use and collect 100. See all your children. No real authority romo. Na only me one different. No real authority ye. No, but my, everybody law, a square of mama je. Go see all your husband people. All their children, all their children, they educate. Aje square na la do wevel. Ihe na mama je ya na zua. Ayi ne give me women ebe. Ime ebe beti yeti bowa. Ogwevo nyente. Rowodo, owozuo, wa gbe o. Akere, idenu wa. Oh, the only way wey I no fit take saga una. Money wey my husband take repair that house, una go return am give me o. Me, I no fit repair house, una go do introduction there. Agbuwa pai. Agbuwa pai. If una know wetin good for una, mona give, tell una, mona, Sophia come my papa, may I ask her, may I calculate how much I don spend for that house. Or else, your children picture, I go put RIP. All set now. All set. Oh, mamu we, rimagbeko we. Oh, igo, imerie gera, na ya dolo we, we na ya introduction. Akere no best mate. I don talk to ATM machine. Ogondo gbuwa. Sophia amu ario. Igo na ya mu Sophia aje webo. Aha deport Sophia. Ah, deport Sophia.